Tiprasa rongni jaga sekjak nai tongo. Norok kwbangma kokborok koktoma haike YouTube rongni bisingtwi norok nugui no tongna. Tiprasa rongni rabar kaimani jaga rokno segui a jaga kaisa college tei jekono office slamnani bagui a jagani borok rokno norna naimani. Haike no uskani kaisa gotna norok nugui makhana 17 Gulagati ni andaro Hariraypara ADC village. Chwng koktomani bisingtwi saimangka a jaga forensic college karinani bagui a jaga Tiprasa rok tongnani rabar bagan tei borokni nok thai no khobui aro college slamnani hwnwi borok no swikango notice rimani hingke borok thangnai amsi bong jaga a rabar baisi bongni bohok a jaga o borok siri city ni simi tongui faimani bubagra songna amal simi amni bagui a jaga kwbangma tiasa rok phaiui tei officer rok bo tongo a jaga no kaham kai nai Tiprasa rokni jaga tongmano dokol khainani bagui borok uswikango phailekya hingke kamini borok rok joto bodol khai miliui thansa khlaiye protest khailani chengkha chini jaga no riya hnei omo chini jaga si chwng sri city ni simino o jaga o kami ingi tongo hayo o rabar bagan rok joto chini bohok je rabar krwi chini bohok sopungnani kunu phan lama krwi hnei a jaga o je officer rok phainai rok no borokni bwskango protest khailekya hingke kok haisi omo antike protest khailaifano Tiprasa rok joto miliui kokti sayanga ke Tiprasa rokni jaga haike no din tebo kmai tongnai omo bumung simisi 6 schedule bumung simisi ADC na a jaga o kuno land power tongo na jaga kuno Tiprasa rokni bagui kuno kokda saiman hingke o ADC tamoni bagui slamjaka Tripurani Tiprasa rokni kuno hamkraini bagui se samung khlaimi angkai chwng saimano haktorni raidao ADC 6 schedule slamjakmani hingke tribal rokni right tribal rokni land haika jaga no protect khai tonnani bagui tai tribal Tiprasa rokni culture no preserve khai narik tonnani bagui 6 schedule article 244 slamjakmani hingke o jaga khe tom nugjak hangkha na tribal rokni jagani right tongo land ni right na Tiprasa rokni kuno develop ni samung khlaijak tongo sana thanga kha koksoi sana thanga khe mungsapa no krwi o jaga o amse yang Tiprasa rok kai sia bakso bukso thancha angna rinya boni borok kai facility kwbang mangkha chini borok kai facility kom mano sing divide mangnai ante hinai sana saitongo hingke wansugina di Tripurani joto tribal rokni ADC hini slamjak jaga se land ni kuno right krwi kuno dam krwi mung simisi hudda hingke ke Tiprasa dividing e alada chikon haingi tonga jai dekhaijang no chwng jotono amono nangma ke tabuk Tiprasa rokno odhikar manani Tiprasa rokni land right manani joto miliui thanchangna nangnai Tiprasa rok nung kuphur nung kosom hingyaui thanchake tongya khai Tiprasa rokni jotono komornai norok nugui no tongna hingke Tiprasa rokni jaga no jekono slamnani office rok ni pan slamnani hini na khake hingke Tiprasa rokni jaga to maximum no jaga ni kagos krwi hingke Tiprasa rokni rabar kaijak Tiprasa rokni main resource hingke ke rabar hingke tini o rabar no se tamphaya jaga college rok jekono rok slamna nai tongho ke a jaga ni Tiprasa rok kai bahaike chawi tongsinai bahaike banchi tongsinai tamo develop because hamkrai omna da han khoroksa tribal ni right khoroksa tribal ni resource bini chana ni langma tai bini tongthai no dokhol khainani omo bahaike develop ma klaikha ani bokhorokle kun phar ko khabliamo omo ba Tiprasa rokni thinang haike future ro na jaga tongo na rang tongo bikhari khai ma tongnan Tiprasa hai tomong hki apro bikhabar nai tongla ke bufano amoni bagini Tiprasa rok jora tongsini khasina nongo chini thani kwbangma thinango hamya nai thikno tabuk chini Tiprasa rokni nokthai tong drop jaga tongo haipana koijoni jaga kagos bumung gnang tong norok labar bagan khai tong marok norok hok khlaisa marok amorokni proper document da tong thani nung amorok no tabuk jaga ni kagos kri hinga kai nung jaga ni kagos slamna hini thangi naidi amo forest ni andar klayu rok hini sajangna hingke ching ADC ni andar tongui tam labungkha ADC ni kuno je power mara tongmani amo kuno power sirijegi hanga kai Tripura government hoite hingke amo kuno Tiprasa rokni hamkraini bagi wansungma daklai borok chung social media o kaisa o sakang nukha kaisa application viral mani ayang narni borok no ADC ni andaro jagarani bagi West Tripura ni district magistrate no kaisa application rijangmani hingke chini Tiprasa rok tamni bagi thanchangmaya thanchake tamni bagi kokti saimiya ang saimanu ani o video khaimani tolawo comment hamya renai bo tongana je comment hamya renai rok norok Tiprasa no haja hamjagya norok nini ama baba no hamjagya norok nongni busano hamjagya norok nini thinangni bosongno haja hamjagya amoni bagui norok kok kaham khana simiya amoni bagui no chini Tiprasa rok agukma yang tongo jaga rok sekjak tongo kaisa borok rok no kok kaham pirkha kai borok no chaya chanai o hamya kok sanai rok no se ulta appreciate khayo।
Amono Tiprasa rongni dukho birmani kok sana thangake bwkhase duk luk luk kli hayo tamani himale Tiprasa rok tabo asake ulta pulta angja para kaisa se thanchaka tongmaya tai abar amono Tiprasa rok belai khawan chuna tongko kwbangma hayake chini thani tabuk jora tongsini sing khlaina rmaya hangeke ulo wanchukbo kono kamo chugya hambai tinini video amsuno norok nai tongdi Rwng TV Tiprasa tai video no sajak khakai like khlair di amsuno hambai.